Nengwe episode 472 lo asi penengwe bangke especially sar bangse chokha poncholo asi aprang si nili amen pachini dekho nili tungkang ni ba penengwe panelist amen kya ke hai sir jayega tha retired IS officer la pen alang APHLC long nonamat amen kulo mate president nengwe le thota me alang li ke pha teng pen da ke bang thopot alang li phan deng poncholo lase non penengwe le tungka chi thanam ji ke lan lo Article 22 mate bharat chari arom alo alom purnamlo pulotante kopila hada ke to ile tum theglong ko ne athepi mate ajai me title ne bohi pijat ko halada bangke ke ben thap la puson si ile tum apan jakom ang pilo itum constitution na teng pen je meseram ni to pan ke pisungong le la pen ado adai ka pin tum han bangke thang dak lem oni pula puson citizen tum han mate na public tum han arona teng ben ka me claim pi la puson si dolo that a constitution ben to kono la sila dak article 22 long to kala son hello safeguards against arbitrary arrest and detention pulo la sila bangso kenya thapen ko puson si tum chipe jopo mala puson nang dotang lo ile tum along rielo la se la so put hak ile tum klar tak pe tum chini nang ji pulotang te ile tum akhe ki bang jilang party tum sum pe ji la ha aron no se chini ni te la sini non aprang si peneng we tum penalist on sini lia por pipon po la bang so kinep thap ke beng thap la pen jakong mate misuse of power mate we thang constitution ba law along ki piateng ajak kong pe latum abat hadak to te pin sita latum claim that ti la silason ke misuse of power pulo ba power abuse pulo la silason thak ke khang je pan tu aron ba charok to nei la sesar non prangsin ali pansin ali apor pi ponlo la bang so arrest mate kidnap ke bang phatek mate jailer lo ke thap la non non common pik mate claim pik la sila puson ke khang je pan ali tum kopi pe war sai Asa prangsin ali fansin ili apor pipon. Arni siata jathan lo ili tum non akimi allo la Bharatiya Nyay Sanhita aprang ke Indian Penal Code pulo aprang hut Indian Penal Code along 166 or section 166 non ke 198 daki puge la puelo offense by or relating to public servants pulote police atum dalo minister dalo MLA talo, CEM talo, EM talo, DC talo, SP talo, Commissioner talo, Chief Minister talo, Prime Minister talo, President talo. President abang bote labang yarso prekcha talo. Itala Prime Minister ang ke kalang public servant la. Public servant lo la posi ladak section 198 along mo July isia tarik pen lage do thule po non da doer lo seta non July isia tarik pen ako la nyay Bharatiya Nyay Sanhita la long 198 along the top do itong public servant atum seta amit hang account ka claim walong amat pisum turong lalote alang lito mapan arrest ng ji CEM tame EM tame police tame SP tame DC tame commissioner tame chief secretary tame chief minister tame alang lito prime minister tame alang lito mapan arrest ng ji lapen alang lito mapan bisar si hasti pinangi lapen alang litong apan
ningkan isi an jail thap nai la pen fine ta pi nai pusi la dak 198 along ta ke tok dulu la pen apran pen la police commission National Police Commission atung a report along ta ke tok do chuning hatta ilitum la salam por helong la chuning isita la so National Police Commission a recommendation pensi Assam Police Act 2007 uta ka selam ile asi Assam Police Act 2007 along ta pula police atung aphan FIR pidam lote police atum deng vek nanjit FIR ki pita lata ki tok pen tame alam benle pudam si tame kado veman ke tok pe thik the de dia ko alam benle pudam se tame telephone pen name email pen name FIR ki pidam lo pulotan te nang lam arjulong lo nang FIR nang ipi nang se pen nang lam pen nang kagos pen itum long lo pura a receipt ta pidun nangi lake section 47 clause F along si hada ke tok do aning ge hang aling munit tum lake claim long li la so lam hada ka tok lo la sidak National Commission in its third report pointed out that power of arrest is one of the chief source of corruption in the police. La ka arrest long lo titia pot hello police atum corruption ke claim nei le tamo nang arrest ji pu po ange poisa chu en po poisa la an pilote na arrest relo ako hala arleng ke theatum sita minister atum sita jaseta ake theatum sita election ben ke hai atum an sita police apan toy thap po pa arrest po jat po titi ang hala daksi nang kroy dun dede nito party lo nang dun dede nang bengi tu po la si la son la hello corruption la so report ating ke 60% haro is yang bong pen haro is si akis ang bong pen trokep akis ke son ka pinchong thap poisa ke chulong ya pan la pen a party lo nang dun dede nang phanang pe phobaji pukipua akam sai sit pusi la National Police Commission ta ke pu la pen la so che pijok ya fansi la si Assam Police Act ta ke do ilo la pen hala akaprek alolong ta la si ako ke do tu lo hala a state kaprek tu manta Police Act police atu ompan ko son si ki wi nai ma la ka hala dak che to at la si non Assam Police Act a copy nang litum nam lame nya ke Guwahati bethe ta longji do oe police tum ta la ban ka patu ti setala mana litum fere nang nelo lage mo ilitum hana arrest seta ilitum Assam Police Act and police tum fan nep nang kok la pen ilitum election ben ke hai tum fan sita section 198 pen section 198 chapter 12 along la samhita along sanhita Bharatiya Nyay Sanhita la mga IPC lo amendment sinon ki ilan ke Sanhita pusi pula la ke mo July isia tarik pe la so por do po ilitum election men ke hai tom hansita ilitum arrest undo la pen jail bank undo alang litum pa nai la si non itum iparsik dam mate itum ke than ke hello itum ron chini lo pulo dam te isi akeng kam itum ke paprang itum joy ke la pen isi bang ke itum ining ke the bonda me do la pen ing thim ke the bonda me do la si non ilitum phan la puson sinang klem bom pen pot ilitum lahai ke lang iparsik dam bang ke nang so ate
aron long ipu kelangan lo madu amuni sita aron pelake theba kang tu kya gelu aron aber situ elo sita me keheno dak amuni datu mangke aron ki kroy kri pena pot akeheno claim deta hai hala bang hamil tum kilan nai ki pon nai ki to sir akiro bipar pilo taposon clarsa pen lasi police report mate national police commission bulaton commission dolo isia body dolo hala bang solong kaching wai lahin pen complain pen cases ki po ground report an ki pali dam nam hala commission no pasila hai incha et pen ke long atenge phan pharong bom pen phan troke babang ke unnecessary kuske to da e res ya kam ave kaya res nang ji kali aja ka tuma bang ke laposon si ken nyap dampor ida do ko la si la son nang ne kusi ka ke nilitum ba nili jongjong ba sar jongjong kan injelam kali lage constitutional long si dak do koklo la pen a report anda lage ke pachu bai kan dido ke ben la ka res atu than bak be res damaret atum phan ke theng ke chok ke ti la tom phan jong si hospital long la pen private hospital long da me government hospital long da me kisu ke methuji am me kheu ke theng apot am me ke methuji apan claim klete la section 200 pen elected amonit tum hanta melo police atum hanta melo alang litom phan arrest un la pen ningkali si jail bank un la pen fine ta pi un usi section 200 along ta pulo la pen aku 201 along ta pulo public servant framing an incorrect document with intent to cause injury jong si thang bak be ki chok chi alarm pen arrest aport a report silam thabare lata police dom phan nepun la pen bank un la ke section 201 along lo ahut pen election ke haya tu police dom phan toy po pa silam thabare titi paninje thabare titi bisaralam ju election of frank inun amune phan toy lo neli suring koi poisa ke pisi alang li pan paninje pul seda lagai ahok kali lagai ni suring koi eli poisa in koi da pipi amunit dum amethang api neli long chewang thulo lagai party dum ka pre ka party dum BJP busi pu BJP pun dum toy bara posineli nangli pan nangli men pu nang kok lo nangli si poisa na pi pu punang kok pun lai hu ya porta abinom ke lata 201 section 201 pen alang litom phan arrest 201 pen whoever being a public servant pane hala kidnap lote la bang hala ka complain bang chakali se hala ka complain thap pen ama police tum hala apu taxi investigation se pin pen bang election pen ke hai tum sigi pulo or pomat arrest lote la bang ke la son alang litum police tum hasita arrest un pusidar ku la pen la son description bang ke punishment that nearly porhage we are 201 ke whoever being a public servant and being as such public servant charged with the preparation or translation of any document or electronic record frames, prepares or translates that document or electronic record in a manner which he knows or believes to be incorrect, intending thereby to cause or knowing it to be likely that he may thereby cause injury to any person shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 3 years. Ning kan ke thom jail thapun lason ka pinchong thap jasemet ke public servant mane police to manji dagat pun halabang toy po election men ke haya tu
mata vitap viprulo te hala police atom phan ningkan ke thom jail bank ul dar ipala non hoke electronic media di electronic media la mobile phone long binok te tigma te di lai hoi pot an ta la ken ne pon la pen ala ngai tom phan je ningkan ke thom la person a police officer thom ba magistrate tame election ben ka hai mune tum sitame la tom phan ke bank unlu wala da ka ta Kasi ning cibi konan labang so non IPC Indian Penal Code Allah labang ke BNS bulo Bharatiya Nyay Sanhita lasi ladak asap sap hala definition labang ke cingbar lo seda hala a section ang deng pi la kuson labang sap solar conclusion lahan lo aban ko bang ke non akimi amen la de lasi non akimi BNS lo bang ke Bharatiya Nyay Sanhita lo bang ke 201 body section 200 la public servant pulante lage 198 alam section 198 BNS along lang namo te ada definition do ya do lapen la pak thoma bangke tum kenang sok la se Bharatiya Nyay Sanhita pulge Indian Penal Code lo lapen Bharatiya Nagrik Suraksha bo bangke lage Sanhita bo bangke lage CRPC lo Criminal Procedure Code amen la tusi Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita pulu lapen isia bangke Evidence Act lake thom bangke non akimi sa men la posi itum chenam do nei online long dadu la non ilitum ka chinni bang kenang sot ka lip lo tambe itum arhon ben mo cheta lake dese la solam bang ka chini pan public servant pu PC ki pulo la bang na ko chini tu pe mena la kalan to sa tiro paper pe lo la pendak nili isi ladak kene thap to posi dak Supreme Court of Judgment nili porhi pon depo la in Joginder Kumar versus State of Uttar Pradesh UP lo case lo amase Supreme Court lo pidam lo amase Supreme Court upil ma kansai la soteng ele pohile po in Joginder Kumar versus State of Uttar Pradesh the Supreme Court laid down guidelines governing arrest of a person during the investigation. This is intended to strike a balance between the needs of police on one hand and the protection of human rights of citizens from oppression and injustice at the hands of law enforcing agencies. The court held a person is not liable to arrest merely on the suspicions of complicity in an offense. There must be some reasonable justification in the opinions of the police officer effecting the arrest, and such arrest was necessary and justified. Lasi law enforcing agencies bolodang te ladake police atumta theglo lapen magistrate tumna theglo deputy commissioner tumta theglo lapen ake hoy tumla officers tumta theglo lasila dak Supreme Court judgment ki potenge merely suspicion mane la somuli tahai la soke no kam claim posi la phan pane damji buke la dak Supreme Court tenge chidon ne reasonable ahok pet ri tarlipsi la pen ingchap pamesi dak claim pora ji pusiku athema criminal toman name a rights do la si jail aro thap thap ke chok se jada bang bas name jail aro thap thote haladak jail aro kame la na pame nanji munit bina kama dedi hola se ladak hi asar bang ke bithulo la Supreme Court judgment tenge human rights itum munit atum a rights of anda protect nang ko la pen hi bang ke lahano da si alitum Supreme Court judgment teng pele non ke bang jela ngani bang ke tum claim pona asi choro sar nangli pandamela so sanhita a section na teng ban ke than pon thega pot itum anso se than pon thu bom na ko si ba nangli pandame pachini pon thu pon bom ko si ni the pon lo asi non dam thu philo na la non ilitum la puson kisum ki ponang ko ba la puson ilitum akhe ko pia posi phobo a thema
Nini don sarapan important na question kar juikan tu bang lang hello ilitum kar biya khe tum kopia posi ilitum aning kang tang aning ka chiru thek the kisum na pholo apong pholo phodet tenge that non loke charlie amen pen bang hem ke dodon pen itum injir lo tumi mulo sumila rom happy la poson se komani itum development amen pen Nili methang constituency malo, border constituency lo, kumane development ki podun de, dolong ka we pen, dolong ceka dolong ka toro pen, cycle pen, klub ki namat thilo. Lason ka dolo, la pen, kumat niya bangke, la puson si, Sakuria men pen, akhelo dun pen, Delhi, Mumbai, Chennai dun pen, haladak ki ponatun ki pachuk bay pen, haladak avive kalidesi, Jordan det la puson ka Lasi ilitum kopuson si ilitum ilitum akhe kacini akar sik alam ilitum khe pohormu ilitum kacini pen ilitum kopuson si self realization bola ilitum methan jum pen tum ining kacelar pen ilitum kopuson si kacing rum tempo halaso alam kesini thot sa kan ki patan panji Athema ilitum khepu jom si chiji ne nangli komalama neli komalama la pe ilitum ki duba ki sum jom si ardo alam itum chini pe meme puladam te ilitum ki sum pe jokone deji asa prang si neli othot labang so alam ki pathan je pan alam neli othot apor pitulo sa non alom mitum mathanang koklo Ilitum aja ke schedule da kitu coursing terang dan Samson sing titung schedule da kitu sewan kutan inje la job tan inje je pin lang alam sing inje la ta MLA sing inje tu a schedule bang e tu the amoni tum sing tu alang ke athema a schedule bang ke Mesen lo, me pik kangjang boleh ke pun kali, serta mesen lo itu manke. Amat itu NTK apotsi lake, me dia ceplang dia lo, apot ke mesen lo, serta pap ke me pen NTK dia lo itu. NTK ke abot pen itu tu matadam itu, abot si अच्छा अफ्रांगलाम निजे नाला अब बताई ता निजे लो इली तुम जब ने क्लेम जिया लिंक पुसिता के क्लेम क्लियर को भला को मत अफांसी के क्लेम पीमा को पिया खेमा लके को सोना मुनी ततुमा लाबांग चिनी एतना ला नेली बताई सी isia komik por helong halo so komik along pulo na haladak ade a presiden le ceplang nam det not nang ke magic take o pot pule amasiala magic ke take abang pulo ne magic le take seta hala amunit atuma history ke ampul ki boy ne chini ne ko pulo ne hala to presiden ke man take po Allah ngelahiran de ikdum emethang apurtimo cicini nala emethang apurtimo cini ne aprang ke emethang ke kopia munit lo labang ako cini tunala aprang sikit kopia munit lo cini nala itum na munit binong ma ba munit kalidet ma lata cini nala awut karbiatu Siksidul akitu puge puturong ahut non ke abinong ke kaliluan ta aprang hut ke seplang ke niliyamata ilitum ahut isi ke karbiatum ke balia poton tu sikit akita panda cetok lo aja tum ke balia poton bali ke thero taipo hero typo apoton kasi itu kasih tim serta karbiatum
apur kibolong ke itum thero pens ke man kuta pupe itum hempu bukrang rasinja ha sining ang song pens ke wang kusi pu arnam kusi pu thero pupe ande itum ahut isi thero apoton kusi tin kok lo neli kamatha kadoye matkali ajaha tu citin kok la kitab ta cetok la jahat tu la matsi ilitum kecok ce hadak pensina nang ke man tu si matha la si ke alama bangke cicini pe menai alam ke do iya thelo Nepali tu mhanka kirat tu pulo ange kirat tu ke kopi alam theluma labang cini ni aman Nepali tu ta cekrong dunde kira halatum cakali karbiatum batai si ningkan si ilitum hauragat along Assam Sahitya Sabha dulu Assam Sahitya Sabha a conference hadak kedua thai ke kirat aklam tu sikit kirat aklam an ke hala bangsa ningkan malong lo Durdarshan lo peklan lo kirat ke kopiloma ko bang peklan lo kirat ke Bali pen hugrip ke thero ko hada peklan la pen piso ka chithi amat hala tum chik kor vare ka chik kor tala me than pi ni ka chik kor ar kia son ase andala son ane matha tha karbia tum ta hala so apoton hala bang so pen sige man kolote lage yong hesita lage itum siksidul ke ordun thekelo ke thek dor lo lage kopya siksidul ilama thero kolote theng piang song sige doji lage to war ta nam ni thero to man ke bang theng piang song si chon pon jet jet dia lage la si itum ahok pen ke to war ta se selam le de la so lo mene putama thame me Singhason area Borpung Tarapung area to war asap ta selam le de la pen non ta wothat lang so pen hong kram pen ham ren ke dam ya to war ke selam le de khang jang non matalo pen ham ren pen ha umulong ha silong ke dam to war halata pe ban eng habit non ke hala apramahut hero puji tin rong kot lo ne ko son lo ne pu ilitum ma thameni ta kado itu na pirkhia dang ke bang arnam ke chipu kado eta karbi itu ta arnam ke chipu dei arnam tum ho ke puji pirkhia ke jokta amitha phan amman ke chipi pen lok si ke claim ti self esteem pula lage self esteem amitha phan amman ke chipi amitha phan ador ke chipi amitha phan ni ador chipi je khele bang phan la ador pi thegala ma lasi itum khelam ka chini nang ko itum karbiatum phan songkor de patum convert pik lo amat convert de pen bora usi jasmen akul pilu lai huela mitum je than mom lo bora bora puge rumah pi pu hak pulage kupusi hak lagi cikrong dun tukang tung ma bangkal dui brahmin tu hai ke arnam pu lok se cipu itum bangle lagi convert so dang det pen convert dun et pen bang songkor dep man hok dep tum itum manang convert det pen room api pu je krong dun thu rong antalata ke take lo ku ka advance lo ku se tin nun thu
la son pinak la sineli tum ka chinia tengke itum yong si kapag prang at warga dam di pulo tente emetang apan cicini pemina itum kopi ma lasi itum kuki cin na tu bensi bang pulo patkai na tu bensi kuki cin dai pu penteron rong soposi bang charnam ci pintu kusi hala sok ke long hut alam tak dolo ante itum pu bensi kawan itum kewang kuali lata itum dah komunit kali dah hadak mensinang epi po pangali lata athema South Asia an ke lake Mongolia na tum adek pinaklu lama si itum nang kang dak po pa lama nge itum hadak pele influx po pangali lama nang kang dang bang lagi itum adek lo ke lake Ramana dah dulu. ramana dak la dak si dolo ke Kampung tu hala dua polo kuan na tuala West Bengal na tu ko pumeong tenge pu la cetene sudet itilo yo la dhubri pe hapu ke dam anatu ko pinan ne arai jod hala hoen da la ta Mongolia na dim sai selo ke lan chot ta kalila Kus Bihar an ka Kus Bihar pule lo ke lata kuh pulo kente kuh ulate lagi kasih cam ulate di kasih cam tang tu ulate ente lalu ule pudam lote aprang babor tangho akbor tangho hala tunda Mongolian pugadi Mongol pugadi lasi hala tum Mongolian akai lasi India ka ningkan Faruk ko anlo ne Faruk ke thom plige Mongolian tumsi India tak cari ahuti sige lapo lasi pu South East North East anatu anke ilitum si lagi itu madek le lasi ilitum Mongolian akai la mang cicini pe mina la Mongolia la tu mange theru pule pumigali bang na pu bombo itum dah la tu mange che pu bomlo area na tu ban arjo tu mange che pu bomlo keng sang pu bomlo itum ta hala tu man hi pu bomlo hala tu dai tu man hi pu nang pu bomlo pir thega la pahla chi pu ching ton se chi pu ka che pang dei se roi na pu hala pu da pang dei itu mana pang dei la hel itu methang si eman ke chi pi thek nang po eman chi pi thek an si itu ching thur un jik neli la ke alam ke la si pinida aku kan inje thul la mang ke athema la ka lam ke tan ko sini mata athema akar pi tu me methang si ni ngele Karbia teman ko pisi klaim poma ba Mongolian teman ko pisi klaim poma ko pusi ke Cini lang ma itu tribal ko cipura le me lang ma itu me tribe ke kalilo itu ritual ke dang net le hala bang si itu man tribe pun ku itu me tribe kalide ke itu ritual ke ne itu me thangar adet do etlo ke ne itu ta kana kiro bi par pe losar sedame non Khayalam puladak isi arsiku lada hedi ongdung tu mata tahai itum college ki dun lapen university level lapen schooling awapen tabe khayalam ke thek pu kusi penangan dunge kamata sita kalila jadi ka chinia te bulotan te lasi laso aputha ilitum ar look ilutum choja phan ladak ingredients bande labang so he ku kachini thule thoja phan kopi pilo ini tu ada kasih cedangan bukan kasih ni apa? Akhir lapu si itu jong si kita serabang pulang itu arjudam nanti mate itu mulut hui si cenam nanti lapen discussion si tu nanti mate debate si tu nanti kopi lo itu mereka nang. Itu ke debate sta donang po, lapen kitab ta por hinang po, luthui cenam nang po, lamcap cenam nang po. Akhirnya ilitum kalilo aprang Rajaram Mohan Roy di Rajaram Mohan Roy lapen Aurobindo Ghosh alang litum arjo pukopia khailo pu alang litum ritar liblu
alang litum ri gatar lipta alang litum le ke cheng kali lata John Marshall ku lapen akaprek aprek English a scholar lapen Germany a scholar atum si Sanskrit alam aku kiri tu si nang tung ke Arian arjo akailu puyo Arian akailu puketan la si alang litum nitum da Arian nitum ke Arian ho pura alang litum amethang self esteem mane amethang aman kecipi dia pancing la si alang litum arjo somas pu silam le la phike Brahma Somas pada Bamun atau Somas pada silam le. Sir, ladak ni same jogon tu lah. Nang continue sunoi. Sedami ladak ni ke teglong ceng pan nang ke thana te pulang nang te first step ili tum khe pan ka chi ni je pan bang ke organize nang ko body. Laso organize no ba forum ke seng lo ke la. Seng nang ko. Number 1. Bang hala Arjo Somas ni ke bang Somas silam det lo ke di. Ke seng lo ke. Arjo Somas. Ini tunda Mongolian Somas silam nan po. Bang Arjo Somas silam lo. Ili tunda iman ke cipira Mongolian Somas. Ili tung silam nan po. Mongolian pura akhai laki. Mongolian pura ha Mongolia si damnani po alama bangkali. Non area na tunda dak India ke dua area ke la tu ke Iran pen bukan te. Alang litung apan litung pupe Iran sedang non boleh lagi puji ke apan lagi pudam kali. Mungkin alang litung Iran pen si kawan. Lah hello itu nasi minai ke. Nasi si bangke la forum ke seng lo la pen hinia bangke debates ke do kwana ke nang so. Athema debates ave tik take ko pisi ahok mahala arlo ki dip joya lam bang itu chini ne dia jibo saro sabuta. Ya kala ini tu North East na tu ke itu ke kaya lam bang non anta debates ta vipin lang seminar ta vipin lang itu bangke bang area no ke doet lohan ingkan paru ke thompia prang kan si. Ahok lam. 1772 malom pensiala tu 1772 aprang lo latum Arjo Somas kapincong 1772 kulite ningkan paruwe thom soselo ningkan paruwe thom aprang si bangke akhai alam chingwai et lo lapen akhai alam a Somas mane a society ta form to et lo bangke itu bangen non anta North East ke do ba India ke do a Mongolian tu nge non anta itu a society je form telang itu ke Masila so abang nomor si bang kelalo ini tum ha Arya Samaj Brahmo Samaj kulason si itu huri si itu social studies lo ngai tum cari ponlong lo lai ala itu bang long lo hala bang so hura bang ini tum karsik bang ngai thandam bang ko beda positum importance bang cini beda to akenang so bang tapi normal itu Charlie Bontulong apot answer si lagi ningarong alam lo kasi hini dat long lo points isi bang ke itu tabang so itu ta hala kicie itu masong na tha hala tum ke seng asong na tha society mate hala a community based organization ke seng asong na tha si itu tum tabe la Mongolian epeng di padoya pan itu seng ponako lapen nombor hini bang ke debates pulo tante lake ki phurdam lo lake ko pisi ko pikit tok ma history phurki mo ko piloma ele tum ka chini je phan ele tum pangtak jirpen inut abidi abuse kaprek ele tum ka ching wai si haladak nang teji a ho ala ma la penon isia bangal halo la debates tunji pusita itu ma forum le sengi pusita ile tum ari sima kenang sotke ile tum lothui kenam la sila so lothui ke nam bene itu mali ko so ma padu theko books bangge itu nang soji mati di kali ko itu upulo la ko kitab tawe ko itu hala history evidence bangge itu ke photo kita ji nili la anthropology pi dia kitab seta history kitab la pen anthropology kitab geography kitab mane human geography pada do mati di la itu kitab nam lo te foreign writers atum akitab nam rong si mi athema dak ke la dak Iran pen ge bang
area na tum hedi ilitum akhe ilitum alam kache pachini ne de japan alam litum tok thabrong de mati la pot lai hui por he dun lo te ilitu ge chini thu therong ko la si ilitum por he ji bulat te hala German asor Germany asor ke to English atum ke to lai hui research kitab hai hui si ke por he dun nai ya seme apen ilitum chini lo kopia pasi non het nang lipulo kopime yang te social science nai no por he ko body social studies ko body nilitum hut ke social studies ko ave det mane hinudak ko bangali nilitum mangge history bi no se por he political science bi no se por he economics bi no se por he geography bi nong Singapore nili to bangke la masin nong ke la history bi nong ka por he de Japan geography bi nong ka por he de Japan political science bi nong ka por he de Japan non ke social studies puro ama dak pangui su ama jersu en ban ke than la pona than clear plate non ke than clear plate non ke la si lata chere ngai non akita bhai hui college ka por hia kita bhai hui ke la ke ake chok che sai se lo non ge bang BJP tum sila history anta pre anin ke hang teng men history ke tok hi pala brahmin atu mane arjo tum thek nei lo into nei lo pa che pe klang ye phan he la pu ya ma si ili tum alam hai hui ke tok pon pe de la si tum da ka chini ne si la si Haragata kirat aklap puge kipui det lamate ande kirat puge kir ot puge Sanskrit alam kir ot puge lage a ot adur ave amunit puda pupe a ot adur ave api puti ge pu a orthoge amne alam thege la sikir ot pu la se ga chini ne pasin ge kirat pu jahan nu jolo mati nelige nang ni pula kir ala so kirat pu cipunan ni pu pu dulu la so kirat pu ke tok ke suniti Chatterjee si ke tok ke jasme writer writer amade boro tumta kirat pu chitin ko karbia tumta achal we chitin dunia jha tane karbia tumta mut hatan neli pul ge te balia poton ko ta chetok dun thulu po an lo bali ke thero tai pu chini ne de yo lasi non akenan sob bangala lo ahok lo non ni da me senior constitution nam lo ajha constitution lo ke hala itu preamble mate preamble ko bangala lo constitution ar lo article 1 2 3 4 5 to lut dia prang preamble ko to dui la so preamble ko ke introductory part of the constitution ko constitution hala article andeng pi lut dia prang la so la bangso a preamble pensi la so constitution ke plan ko da to la se ada ke chengsi bangala lo India is a socialist secular and democratic republic ko to la da la se hala da ke to bangala son lo secular ko halo nge pebede non Asia constitution la pasini hale komat se raitar ma bola non ke check bola so pa la son si books ke publish atum da me la son si aja akenan so bang pabede ti bidikan li si la si la hai bang non itum low chari bom ala college level tum la pen university level tum la pen non PhD doctorate claim bom tum ta me la hai kan chap bang akenan so ko si ta matha da kali pulotang te mo la hai hormu ki pavir edi tum the gulong le la puma si vir choki la si nili kamatha pulotang te lalu thui kin nama bangke akenan sok la si lu thui ta mo publish media ji kusi nili kamatha da la akenan sok bang di chen namun si sirata nei kusi nili kamatha da la si la sala western books mane ha west ana tupen ka publish ke ahogalam si tok det ti mati kalan la dake la ke bamun tum arjo tum aning ke hangateng dake ke tok tha la si ha Guwahati da ahut si western book depot hudo pan bazar lam
Amada Western book ini joko lo manon pige a Western book di po mata pawedet ke nangke. Hogalam sini lah po. Jangan lah. Hogalam sini je lah teli jadi dia tu nongko mati. Reference na po haladat labang solo tu isolong ke la son sikito. La si hada kateng men si tu lang ka sedang nong kami itu manoko. Itu ban tribal benang puret. Karbi pu apa si pu beda tiapan. Naga pu apa si pu beda tiapan. Mongolian pu apa si pu beda tiapan si tribal benang puret di mati. Tribal features pun ni. Tribal RJ pu hai. Ada tribal RJ itu tribe puma. Laga awal adur pinake. Bamun tu dah hudi sige tribal lo. Hala tu dah tribe lo tu. Ande tribal RJ boleh te bamun RJ mante. Aring lo tu dah hudi sige tribe lo. Ande aring lo RJ mante. Yo. Kalau son kali de lasi tribe puge lage the stage of development tu mati di. Muni tatum anke. Yeah, it is like Asia King Camp mati. Muni tatum akai munit akai kapapang ke sambong ho Asia King Camp mati di akam mati di lage. Tribal is a stage of development of human race mati di. Lasi tribal pula lagi akam ben ke munit akai je plan plede jikan ke. Akai le tak kam na benda. Akam dah benda ji. Jo ka tribe dah lagi akam hala bangsa akam bangge kam nun bek nan kok lo lagi. Lasi lalo lasi ile tum akenan sot bangge la kache than ke pare isi lo hai. Debate sot anga akenan sot lo. La pen debate dun ji buita ile tum books ma iri sima bangge la lu thui pime chenamne ke tum thake ji. La hai. Lasi ile tum nang li puer sa thaksi hak ok elin bu kaki mata ke pakai pena pot elin tum akan hok dukok tahai asi halap hak ok elin ani bang ke copen mote itu mesen alu thui bang elin tum chong wai pen online long tapi elin tum nam cek lo te mana kirap ke tanji usini kita mata na lalu lapen ladak isi jong pon itu kidam tang non dobom ruling itu neliamen kupelo ruling along dobom ake ho itu Muhajon ang lita paglar po nelo 6 schedule ke Samson sing ti ki wana 6 schedule lapen horsing te rang atom lapo ke wana 6 schedule ke kitu pehli lase mola hai asong ja tum mo 6 schedule ta avelo ta thanta bila tu lapen 6 schedule ke chiapan ta thanta bi la sote bulodan ke lasi la hai non ke banjilang latum rat atum apan ame thang ang hoi kaci palong verja palatum kalili kalang la pamang hu pamang rami apan latum bidigang ning kami nasi rat atum abang kacerok tok pen ki do kenan sot usi nili mata damsa kalan ing pudam nei jongsi nangli ke thanalam chobai pulokan te a books along a page number a phara number andame thandak pensi palang nang poda halda inge halak ke langje bang ta inge itu akhe dunge la books bang ke luthoi bang ke nam slet u nili ga chini ate ponte laso abang nasi ile tum luthoi bang ke itu makenan so itu maresim lo posil la ga tum chena ponai usi ini mata dam nasi non nang li kopine nang li hin ben pine ku thulang ma ini ke di gulo pot upelo de to de non labang so talk show nengwe nilitum 472 episode lo nangli thot apor dure otame nangli sang se pimpen amache tong thu pot nangli pan choropik lo la pen peneng me 472 episode lo jasmen etum ke chan lo ke lo article 22 akenan sot la ke ilitum fundamental rights da pulo fundamental pulo tante principal pulo te akete lo lasi ilitum akenan sot nai lo itum citizen mulu katum pan rat atum pan labang so accepta model labang so article labang itu akenan sot lasi kene tap apudak si itum than bolo pen ada police commissioner report ateng pen phan tharong bong pen phan soket ke illegal mane aron re pen kene la pen nep tang ne usi
alang tu ma commission pensi kipak lang kong tulo sedang non ke pulis tu po laso men pen po alang tu ma joya men pen po alang tu jakong mak bisu senti lasi non law is above all balang do itu aron yang lo kethen nai lo posi aron apa nih itu ciki pon kan aron si control at wajat manda na itu lasi pining we nang kilang na porting jir don berapa teman na chuning itu lo bila teman channel nang subscribe ni tha lapen labang so ke subscribe la ke dil to me thang jung jung ali pan kali bon da me rata phansi ni letum karjapi rata tumsi ali nang lawon pokusi ning thipen ngale tum hata me chuning ri pon la si pene we nang kelang dum portal bank ju tum anda me chorolo ngale tum comment na pido na por kado ka we alam the bang ke tum comment pi at edat po la pen ni tum atima porta dure det la pen ajak a comment bang unnecessary kusin ni mathadam asi mo pinap le pothore tum chitong thuna la si pineng we bang la pan se kan tong lo kado ka we pandame ajo ke me kado down